Көмүс күһүн кэрэ күннэригэр эр дьон куска булка турунар. Табалаахха чугастыы илин сыһыыга от кэннэ Григорий Горохов куһу бултаан киэһэҥҥи аһын булунар. Балаҕаны сүүрбэтиттэн дьэ тыа куо киирдэҕинэн кустуохпут этэҥҥэ. Үөрүүтэ диэн куобах кыралаан биллэн эрэр. Билиҥҥи дьаҥ аатыр бу куобаҕа төттөрү үөскүүрэ буоллар. Ини-бии Валентин уонна Иннокентий Чириковтар бу күннэргэ саха балаҕанын тутан саҕалаатылар. Аҕалара Баанньа сүбэлээн-амалаан биэрэн көмө буолар. Хата уолаттар бу хахалыы дьиэлэрин таһыгар хахалыы балаҕан оҥорон эрэллэрин кэлэ сүбэлиибин амалыыбын хата наа үөрдүм хахалыы тугу ири туому тутуһан оҥороллорун. Манна урут инник уохтан. Оскуолаҕа субуотунньук тэриллэн обургу уолаттар мас ыллык оҥороллор. Кыра кылаастар уонна улахан кыргыттар бары оскуола территориятын иһин уонна таһын хомуйдулар. Уонна антах улахан бу улахан кылаас уолаттара үлэлии сылдьаллар 12 оҕо. Уонна антаҕа сүбэни кытта улахан эр дьоннор площадка оҥоро дьаллар спортивный беговой дорожка национальный прыжки иҥин короче тугун таргата дьаллар. Бу туох оҥоро дьон? Туох дииллэр? Тротуар. Тротуар. Хайдах дьэ үлэ баран Үчүгэй. Хаһыс класстан хайдах? Ахсыстан онуска дылы уолаттар. Үөһэ Дьааҥы полиметалл көмүһү хостуур тэрилтэ сыл аайы грант биллэрэр үгэстээх. Былырыын Табалаах оскуолата икки аҥаар мөлүйүөн грант ситиһэн спортивнай былаһаакка оҥорорго матырыйаал ылбыта. Үлэбитин бүгүн таҕалаатыбыт. Уонна ити материалларын бэйэлэрэ буланнар хаайаннар YouTube-тан көрөн Ол курдук бу үлэ илдьэбит. Үлэ хамсаан курдук. Спортивная площадка, да? Спортивная площадка хүрэллэр, хайыллар. Опсенан спорт тугун чөл олоҕу тутуу диэбит курдук. Табалаах эр дьоно бу курдук түмсэ түстэллэр, араас үлэни кыайа-хото туталлар. Тускулана Горохова Кабельянова, Саха телевидениетэ, Үөһэ Дьааҥы.